Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi nexdem leǧwaz-agi-nni n lkrumb, ssarameɣ d la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet-d yid-i. Uqbel ad nebdu la recette-nneɣ, ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad yapartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu f lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen. Ad nɛeddi ad nuɣal ar la recette-nneɣ. Serseɣ-awen-id les photos-wat uqbel la vidéo-agi-nni, nniɣ-awen-id wara d-yafen d acu-t le plat-agi. Aṭas n wid i yi-d-yennan d leǧwaz n chou-fleur. Kul yiwen d acu i d-yefka. Kul yiwen d acu. Iba, ass-agi ad t-id-nexdem leǧwaz-agi-nni s le chou, le krumb, akken i s-neqqar. Hatay dagi-nni ad ṭṭfeɣ, ad t-gezmeɣ akk akkagi-nni d amecṭuḥ. Hatay ad t-id-sfureɣ, d afurar ad t-id-sfureɣ, mačči d daxel n waman ad t-id-sewweɣ. Hatay, ad s-kkseɣ ul-nni yeqquren. Hatay dagi ad t-gezmeɣ akkagi d amecṭuḥ. Hatay dagi yegzem akk d amecṭuḥ, ad t-rreɣ ɣer tseksut, ad t-rreɣ ad d-ifuṛ. Dagi ad nɛeddi ad nexdem la sauce, ṭṭfeɣ la cocotte, rriɣ ciṭuḥ n wudi akked ciṭuḥ n zzit. Je prends une cocotte, je mets un peu de beurre, un peu d'huile, plus les cuisses de poulet. Hatay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad qluɣ lpuli-agi. Mi i yeqla akken ǧihu-ǧih, ad s-rreɣ dagi-nni lebṣel. Hatay. Et là, je rajoute un oignon. Ad as-rnuɣ tibṣelt, ad tt-teẓḍem. Ya teǧǧem ad yeqlu mliḥ mliḥ s leɛqel-is. Lebṣel-nni ara d-yefken aman deg wayeg ara yeqlu. Dagi ad ṭṭfeɣ snat ṭumaṭicin, ad s-rnuɣ ticcert. Ad ẓḍeɣ kullec ɣef tikkelt. Deux tomates plus l'ail. Je mixe le tout. Hatay dagi-nni ad ɛeddiɣ ad t-rnuɣ ɣer daxel, ad s-rnuɣ sin iferrawen n rrend, laurier. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lḥemmeẓ, les pois chiches. Rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ i lkrumb-nni. Et je rajoute les épices, du sel, du poivre noir et curcuma. Dagi ad s-rnuɣ les épices, xemmeɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan akked lkurkuma. Ad teǧǧemt ad yeqlu d ṭumaṭic-nni, semḥut-iyi, akked lebṣel-nni i d-ifkan akkagi-nni aman. Ad teǧǧemt ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel. Hatay dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ n waman, juste akken ara iɣum uyaziḍ-nni. Ad neɣleq la cocotte, ad t-neǧǧ akken à peu près 15 minutes. Mi neɣleq la cocotte, ad t-neǧǧ akken i 15 n dqayeq ar 20 n dqayeq. Dagi-nni atan nedda yewwa lkrumb-nni, ad ɛeddiɣ ad t-id-ẓḍeɣ. Dagi ad t-id-smireɣ ɣer daxel tseksut, ad s-ḥemẓeɣ akkagi-nni s tɣenǧawt i wakken ad d-ssufɣeɣ akk aman yellan daxel-nni. Neɣ ṭṭfet aṭercun zeddigen, rwet ar daxel-is lkrumb-agi, tḥemẓem-t, ad d-ffɣen akk waman-nni yellan i lkrumb-agi. Dagi-nni ẓḍiɣ-d le blanc de poulet. Tidmert-nni uyaziḍ ẓḍiɣ-tt-id, rniɣ-tt-id ar daxel lkrumb-agi. Dagi ad s-rnuɣ tlata tɣenǧawin la chapelure. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ifelfel aberkan, le curcuma, dagi ad ɛeddiɣ ad s-ẓḍeɣ ticcert. Dans le saladier, j'ai mis le blanc de poulet que j'ai mixé, plus le chou, du sel, du poivre, curcuma et l'ail. Et je mélange le tout, plus 3 cuillères à soupe de chapelure et le persil. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ ciṭiṭuḥ lmeɛdnus. Hatay mi terwimt irkelli, ad tɛeddimt ad txemmemt akkagi-nni tibalutin, ad t-tegremt daxel n lfarina. I ad t-tsersemt daxel tḍebsit, semḥut-iyi. Ur ilaq ara ad txedmemt akk la quantité-agi-nni, ad txedmemt akk akkagi, mi txedmemt ciṭuḥ ad tqellumt à fur et à mesure, axaṭer mulac dqiqa, les boulettes-agi-nni ad kiwent, ad tsew akk lfarina-nni, i ad tettmenṭaḍ daɣen-nni ma ad tt-id-ddmemt daxel tḍebsit. Akken i twalam, Twalam amek i tenṭeḍ. Ur ilaq ara ad txemmemt akk la quantité-agi, xeddmemt kan lḥeqq-nni ara teqlumt. Axaṭer nniɣ-d, les boulettes-agi ttessent lfarina-nni, et du coup, ha-t-aya i twalam. Xedmemt kan akkagini, ama rebɛa, ama xemsa, ad tqellumt, ad d-ternumt tiyaḍ nniḍen. Ur xeddmemt ara akk lkremb-nni akk ɣef tikkelt. Ha-t-aya dagini mi terramt zzit ad teḥmu, ad tɛeddimt ad t-id-teqlumt akkagini. Bac ur txeṣṣer ara la forme-nni, les boules, ur tqelbemt ara tout de suite. Ǧǧemt alamma d-uɣ i ukessar d wamek ara tqelbemt. Ha-t-aya ilaq ad wwent akka d tizeggaɣin. Mi i wwant ad tent-id-tekksemt akkagini sufella le papier-agini absorbant bac ad s-d-nekkes zzit-nni akk i n sufella. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ad wen-id-iniɣ win i d-isyan les recettes-inu, ay tent-id-iceyyeɛ sur ma page Instagram. Ha-t-aya mi tewwa la sauce-nni, kkseɣ-d ayaziḍ-nni, lḥemmeẓ-nni yewwa, smireɣ-t-id ar ṭṭajin-agi-nni. Ha-t-aya rriɣ les boulettes-nni ɣer daxel, akken ad swent deg la sauce-nni, akken ad d-ffɣent bninit. Ad serseɣ sufella les cuisses de poulet-nni, ayaziḍ-nni. Ha-t-aya ad t-neǧǧ akkenni ciṭuḥ, ama 3 à 4 minutes akkenni. Lḥeqq ad swent les boulettes-nni i la sauce-agi-nni. Ha-t-aya rniɣ sufella lmeɛdnus. Ha-t-aya ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ha-t-aya ddmeɣ ad twalim la recette-agi amek i d-teffeɣ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ṣaḥa lfaḍur-nwen.